kõige kõrgem Jumal on teinud oma sulastele kohustuslikuks viis palvust ööpäevas ja määranud igale palvusele teatud määratud aja . ükski palvus ei ole vastuvõetav enne selle aja saabumist . kõige kõrgem on öelnud , tõesti , palvus on sätestatud usklikele kindlatel aegadel . võhuri palvuse aeg algab vahetult pärast keskpäeva ehk kui päike hakkab kesktaevast lääne poole liikuma ning õhuri aeg kestab , kuni asjad ja varjud on sama pikad nagu nad ise . soovituslik on palvetada õhurit selle aja alguses , välja arvatud tugeva kuumaga , mil on soovituslik seda edasi lükata , kuni tugev kuumus taanduma hakkab ja seda prohveti rahul ka temaga sõnade tõttu . tugeva kuumaga lükake palvust edasi , kuni on jahedam , sest tugev kuumus tuleb põrgu raevutsevast kuumusest ja ashari palvus ehk keskpalvus , mida mainis kõige kõrgem Allah oma sõnades . olge hoolsad palvete osas ja eriti keskpalvuse osas ning seiske allahias pühendunud sõnakuulelikkusega . ashari palvusel on kaks aega . eelistatud aeg , palveaja lõpus kuni päikese kollaseks tõmbumiseni ehk kuni ta muutub ja maa ning seinte peal ilmneb kollasus . islami järgi tuleb seda palvetada selle aja sees hädavajaduse aeg on päikese kollakaks muutumisest kuni selle loomiseni . seda nimetatakse hädavajaduse ajaks , sest palvust ei tohi edasi lükata kuni selle ajani välja arvatud hädavajaduse korral . kui inimene peab hädavajaduse tõttu seda edasi lükkama , siis pole selles probleemi . palvus peetakse sooritatuks seni , kuni see on palvetatud enne päikeseloojumist . palvuse aeg on päikeseloojumisest kuni punaka ehavalguse kadumiseni soovituslik on seda palvetada selle aja alguses välja arvatud Musdhalifa ööl ha- oleva palveränduri puhul . siis on soovituslik seda edasi lükata kuni ajani ja palvetada seda edasi lükatult koos ishää palvusega . palgusaeg on punak ehavalguse kadumisest kuni poole ööni . seda on soovituslik edasi lükata ja palvetada vahetult enne selle aja lõppu , kui see ei põhjusta ebamugavust enne selle palvetamist on makruh ehk mittesoovituslik magada ja samuti jutustada pärast išad ilma hea põhjuseta . seda abu parza , olgu Allah temaga rahul haditi tõttu , et Allahi sõnumi toole rahul ka temaga ei meeldinud magada enne išad ja jutustada pärast seda . Fadžiri palvusaeg on teise koidiku saabumist kuni päikesetõusuni . soovituslik on palvetada seda selle aja alguses , kui on selge , et koidik on saabunud . ole hoolas palvete sooritamisel nende aegade sees sest see on kõige kõrgema Allahi silmis üks armastatvimaid tegusid . Abdullah bin Masrood , olgu Allah temaga rahul , on edastanud , et ta ütles , oo Allahi sõnumitooja , milline tegu on jumalale kõige armastatum . ta vastas , palvus selle õigel ajal .